untuk pengisian sampai ke punuknya ini terisi ya terisi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait tiga benih padi yang memiliki malai panjang dan juga bobot yang sangat tinggi. Salah satunya merupakan turunan atau generasi dari impari 32 dengan bobot yang menakjubkan dan juga malai yang lebih panjang. Padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Biasanya orang menyebutnya si Gupai UA 12. Jenis padi ini merupakan jenis padi galur yang berasal dari Aceh. Jenis tanaman ini memiliki umur yang lumayan cukup genjah, 90 hari setelah tanamnya. Ini bisa ditanam di musim penghujan ataupun di musim kemarau apalagi ditanam di daerah yang kekurangan air ataupun di sawah tadah hujan. Ini cocok. Untuk tinggi tanaman ini 85 cm sampai dengan 90 cm. Dengan panjang malai 35 sampai dengan 40 cm. Panjang juga ya. Untuk jumlah bulir sendiri bisa mencapai 300 bulir Per malainya Dengan bobot yang lumayan cukup tinggi 30 gram per seribu bulirnya Untuk bentuk bulir Ini panjang, ramping Dengan potensi hasil 12 ton per hektarnya Dengan rata-rata Real -rata di lapangan 10 ton per hektar GKP ya untuk rasa nasi ini pulen dan juga memiliki anakan yang cukup banyak 25 sampai dengan 35 anakan perumpunnya Jenis padi ini memiliki ketahanan terhadap penyakit hawar daun bakteri dan juga penyakit blast. Ini cocok bagi daerah para sahabat yang memiliki Epidemis dengan penyakit tersebut untuk kerobohan juga. Ini cukup tahan, jangan khawatir ya, para sahabat. Kemudian ada kelebihan dan juga ada kekurangan. Nah, kekurangannya menurut Kang ini perlu pemupukan ekstra di fase generatif ya, untuk pengisian bulir maksimal ke punuk punuknya dengan menambahkan pupuk kalium dan fosfor yang kandungannya lebih tinggi untuk memaksimalkan dari kebernasan dan juga pengisian bulir sampai penuh ke punuk punuknya untuk lebih jelasnya bisa dilihat pada video ini. Yang selanjutnya yaitu merupakan turunan dari Impari 32. Malainya lebih panjang, begitu juga bobotnya lebih tinggi. Kita bisa lihat sendiri untuk malai dari Trisultan cukup panjang ya. Ini merupakan keturunan dari Impari 32. Tapi ini malainya lebih panjang dan juga bulirnya lebih banyak. Untuk ketahanan robo sendiri ini cukup tahan ya karena memiliki batang yang cukup besar. Bisa dilihat sendiri ya batang-batangnya. Dan juga anakan produktif yang cukup banyak ya. Bisa kita lihat nanti dihitung berapa jumlah yang keluar perumpunnya ya kita sampling umur dari jenis trisultan ini juga cukup indah ya bisa dipanen 90 sampai dengan 95 hari setelah tanamnya mantap ya Malainya. coba kita hitung ya. Kita hitung malainya satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan sembilan sepuluh sebelas dua belas tiga belas empat belas.

32. ini dari jumlah malai perumpunnya 32 lumayan banyak ya nih kita lihat dari yang sudah agak kuning bisa dilihat sendiri nih warna gabahnya kuning bersih ya untuk ukuran ini panjang juga besar ini menjadikan favorit bagi para pulang ya untuk bobotnya sendiri ini melebihi impari 32 ya ini bisa ini jenis padi baru ini biasanya orang menyebutnya padi CL Mas dengan memiliki umur yang cukup singkat yaitu 90 hari setelah tanamnya menjadikan favorit bagi para petani khususnya untuk ditanam di musim kedua ini jenis padi ini juga cocok ditanam untuk di lahan pada hujan ataupun di lahan irigasi dengan memiliki anakan yang cukup banyak 30 sampai dengan 40 rumpun per malainya ini menjadikan para petani memilih jenis padi ini sebagai jenis padi pilihan untuk ditanam di musim kedua ini, karena memiliki bulir yang cukup banyak, yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya, dan juga bentuk gabah yang panjang besar, warna gabah kuning bersih, dan juga memiliki. Rasa nasi yang enak dengan wangi pandan dan juga pulen, ya tentunya, untuk daun bendera sendiri. Ini tegak, menjadikan ini terhindar dari serangan hama burung pipit. Untuk kerontokan sendiri, juga ini mudah dengan ketahanan terhadap ringan, cukup tahan dan juga tahan asam dan yang penting tahan rebah. Jenis padi ini memiliki produksi yang cukup tinggi yaitu sampai dengan 12 ton potensinya ya dengan rata-rata hasil yaitu 9 sampai dengan 10 ton KKP. Mungkin itu jenis padi malai panjang dengan bobot yang sangat tinggi melebihi jenis impari 32. Itulah pilihan para pakar yang bisa ditanam di tahun 2025 mendatang. Untuk link pembelian dari produk ini bisa dilihat di kolom deskripsi. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.